Uganda ndi limodzi mwa mayiko amene adakasungabe mbiri komanso chikhalidwe chonse chaku Africa tikabwera ku nkhani yokhuzana ndi nyimbo. No wonder oyimba awo nyimbo zawo zimatrenda Africa yonse. Koma musiku alero ndikufuna ndikupasireni mbiri ya mmodzi mwa oyimba aku Uganda amene nyimbo zawo mwakhala mukuzisangalalira, munazivinapo, mukuzidziwa bwino ino. Dzina lake mmalidziwa ino, Eddy Kenzo. Koma funso ndikumati Eddy Kenzo ndi ndani? Musiku alero ndifuna ndikuuzeni mbiri, chiyambi komanso moyo wa Eddy Kenzo. Langa zina ndi Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ndikukhulupirirabe kuti mwina ana amene abadwa m'2000 akhonza osamuzindikira bwino, ndiye ndikufuna ndingokupasani background ndi cholinga chokuti ana am'mathupiniwa tiyende nawo limodzi mu videoyi. Eddy Kenzo ndi oyimba otchuka ku East Africa amene ndi wa mdziko la Uganda. Eddy Kenzo dzina lake lenileni ndi Edrisa Musuuza ndipo anabadwa pa 15 December mchaka cha 1989 mudera la Masaka ku Uganda. Ku mwana wake onse ankakhumba atakhala star, ndipo atafika zaka 9 zakubadwa anayamba kuyimba pang'ono ndithu, anayamba pang'ono nkumakuza luso lake, ndipo mchaka cha 2009 anatulusa albamu yake yoyamba yotchedwa The New Generation imene anthu anayamba kumuziwa nayo. Koma oyimba uyu anaziwika kwenikweni ku mtundu wa anthu nayamba kutchuka mchaka cha 2014 atatulusa nyimbo yotchedwa Sitia Loss imene inamunyamula naboleza nakhala otchuka zedi m'mayiko ambiri. Sitia Loss inali instant hit. Kenaka nyimboyo inatulusidwa ndi Universal Music Group imene inapangidwa remix ndi oyimba wa ku Nigeria zina lake Davido. Pofikana pano Eddy Kenzo watulusa maalbamu okwana 4 a nyimbo. Mchaka cha 2015 Kenzo anawina award ya Best East African mu MTV Mama Awards. Mchaka cha 2016 anatulusa album yotchedwa Bigger Master imene anapanga kolabo ndi oyimba wa ku Nigeria Tiwa Savage, oyimba wa ku Uganda Bebe Cool uja anapanganso kolabo ndi oyimba wa ku Malawi amene dzina lake ndi Tigrine. Koma tikutanthauza kuti Bebe Cool anapanga feature ndi Tigrine. Komanso anapangapo kolabo ndi Naira Marley. Iyeyo anawina Nickelodeon Kids Choice Awards mu chaka cha 2018. Iyeyo anawinanso BET Awards ija imene inalephera kutenga namadingo, like imene inalephera kuchitidwa nominate namadingo. Koma okay fine, 10 za namadingo tizitayika iwezi mchaka cha 2015. Ndipo ndi oyimba oyamba mu mayiko aku East Africa kuwina BET Awards. Eddy Kenzo ndi oyimba olemera zedi ndipo ali mu top 10 ya oyimba olemera ku Uganda, ndipo ali ndi nyumba zikuluzikulu, magalimoto ochuluka komanso ndi mlimi wa nthochi kwawo mziko la Uganda. Zina mwa nyimbo zake zotchuka zimene iyeyo Eddy Kenzo anayimba ndi monga Maria Rosa, Mbilombilo, Sango, Zigido, Weekend komanso nyimbo zina zambiri. Eddy Kenzo ali ndi mwana mmodzi wamkazi amene anabereka ndi mkazi wake oyamba. Kenzo amamukonda zedi mwanayo moti nthawi zambiri amamutenga ku mashow ake. Ngakhale Eddy Kenzo ndi oyimba okondedwa zedi ku East Africa chifukwa cha mayimbidwe ake achikoka komanso chikhalidwe, koma iyeyo wakhala akukumana ndi mikwingwirima yochuluka zedi makamaka pa nkhani ya chikondi. Tikabwera nkhani za chikondi palibe dolo, makamaka pamene analandidwa mkazi wake otchedwa Rema Namakula mchaka cha 2019.
Rema ndi oyimbanso otchuka zedi ku Uganda, ndipo iyeyo anakwatirana ndi Eddy Kenzo naberekerana naye mwana wamkazi. Rema ali ndi nyimbo zambiri, ndipo imodzi mwa nyimbo zake ndija imene imatchedwa kuti Love Commissioner. Eddy Kenzo analandidwa mkaziyo ndi mpondamatiki wina otchedwa Dr. Hamza. Izi zinamusokoneza kwambiri Kenzo, ndipo dziko la Uganda linali kakasi makamaka potengera mmene anthu awiriwa ankakonderana, ndipo anthu ankayamikira chikondi chawo makamaka kuti onsewa anali ma celebrity, ndipo onsewa anali pa piki yakutchuka kwawo. Eddy Kenzo amakhala obalalika nthawi zambiri, ndipo ankaoneka kuti zachikondi wazitaya kufikira mchaka cha 2024 pamene Eddy Kenzo anapeza mkazi wina mpakana anapanga ukwati. Mkazi amene Eddy anakwatira panopa ndi nduna ya boma ku Uganda, ndipo ndi Minister for Mineral Development. Dzina lake ndi Fiona Nyanuturo. Kusida kwa Kenzo ndi mkazi wake uja Rema amene anatengedwa ndi Dr. Hamza kunamupangisa Kenzo kuimba nyimbo yoitchedwa Twaya Gale imene imafotokoza kuti Chauta azamupasa madaliso a chikondi china, ndipo Chauta azamukumbukira mu chinsautso chimene iyeyo akudusapo, ndipo izi zinapherezera ndithu pa nthawi imene anakwatira ministayo. Kumapeto a chaka cha 2024 mwamuna amene anakwatira mkazi wakale wa Eddy Kenzo uja anatengana ndi mkazi wake kukacheza ndi Eddy Kenzo pamodzi ndi mkazi wa Eddy Kenzo amene ndi ministayo. Anatero kufuna kuonesa kugulu la anthu kuti alibe mangawa ndi mwamuna amene anamulanda mkaziyo, ndipo Eddy Kenzo ndi Rema anaberekerana mwana, ndi zinthu zimene sizikufunikira kuti awiriwa akhale pa udani chifukwa mwanayi azafuna chikondi chochokera mbali zonse ziwiri. Ngakhale kuti mwanayi ali ndi makolo ndithu seti ya makolo awiri, komabe still more chikondi cha Eddy Kenzo ndi chikondi cha Rema chikuyeneka chikhale chofanana pa mwanayo, ndipo kuti izi zitheke zikufunikira kuti awiriwa akhalenso kuti akulumikizana bwino ndithu pasakhale mangawa ena aliwonse. Ndi amuna angati amene angakwanise komanso kuphatikizapo ndi akazi angati amene angakwanise ndithu kuti ex-wife wa mwamuna wawo abwere azacheze pa khomo pawo. Well, anthu ambiri bwenzi tikumboganiza zinthu zina zake, but still more izi zinaonesa. Ndakuuzani mbiri ya Eddy Kenzo, koma bwanji nditakuuzani kuti oyimba waku East Africa amene ndi Diamond Platnumz mmoyo wake anthu amazifunsafunsa kuti amaganiza chani oyimbayo. Taonani video imene ili pa screen, or else muone video imene ili ku left imene ndi mafotokoza za Harmonizer. The likes attract likes. Video ina iliyonse mmenepo muikonda. Zina langa ndine Sam Mavita, mapanga mavideo zosiyana-siyana pa YouTube. Ngati muikonda video ya Eddy Kenzo tipaseni like, chitani comment ndi oyimba uti amene mmafuna titafotokoza zambiri yake. Bye.